Sathi khan, moi la YouTube channel toh sai ase pra. Moi la YouTube channel, moi YouTube channel khula toh na, private kam kura khan karne bona laga video bishi thakibo. Private, kun kun private kam kuri ase, age jabi. Kile mane government job khan toh homai thakile bi pai, hospital te thakile bi pai jai toh, tai la hajira toh olai toh na. Private job kura khan toh kam kurile pai toh. Moi bi private job ase na, moi bi government job pabole bishi try kurise. Kohima te toh pathor bi kiman ase sob jani kena ase, ghor bi kiman ase sob jani, hoile bi government job pa nai. Moi bishi mon dukh thakise, Isor ke moi pratna kuri thakise, sukut pani giri giri na. Hoile bi moi government job te nathaka toh moi karne bishi bhal ase. Private job kuri ase toh na. Eta private job kura toh dunia bi dikhi ase, poisa bi kamai ase na. Moina te nai nai koile bi 1 lakh opor te toh pai toh, hoi na nohoi? Toh government job paise koile toh moi toh para likha nai, class 8 tak hi purise, English Hindi najane. Paile bi ki pabo? Peon chowkidar hi pabo, hoi na nohoi? Peon chowkidar paise koile kiman pabo? Bishi paile bi 15,000, 20,000, ene last 30,000. Ajikali etu pra eku kam nai toh. Private job kura khan karne dunia bishi bhal jaga te ahi kene punchi kene ase. Etu pra time use kuribole paribo lage. Amar la life te na khushi thakibole mon ase koile toh poila Bhagwan janibi, Isor janibi. Eku nakhabi, mutu sutu eku nakhabi, sika, cigarette khan eku nakhabi. Etu saribi, Isor janibi number one. Number two, time naphelaibi. Isor janise koile toh Bhagwan pra ki di koile toh apni ke khao bhal di kene ase toh. Hoi na nohoi? Khao bhal di kene ase toh. Apni ke khao bhal di ase, toh etu time toh apni kam kuri lobo lage. Apni ki kuribo, dimag toh apni use kuribo lage. Maika na, maika lamba bonai na tate pani tharile maika toh lamba hi thakibo toh. Maika toh round bonai na na tate pani thakise, round hi thakibo toh. Dunia toh opor te jabo, niche te jabo, apni laga opor te ase. Bhagwan pra toh apni ke life bhal pra, theng hat sukut bhal pra rakhi dise toh. Bas, etu ke khushi pabi. Alag ki ki kuribole ase, apni pra palti kuribi. Eneka chaile hobo, eneka chaile hobo, eneka chaile hobo. Aro manu laga jiban, manu la life te na, duita rasta ahibo de, duita rasta, duita ahibo. Duita ekta cut out kuribo lage, ekta te he jabo lage. Jetia life age hobo. To apni to duita bi lobole mon ase koile kitia bi nohobo to. Duita rasta to naberai ro, ekta rasta te berai ro. Ekta cut out kuribi, ekta kati kene phelai dibi, ekta te beraibi. Duita te berabole kosis nakuribi. Aro Isor pra to sob ke talent tu nadibo, sob talent tu nadibo. Kunuba ke dimag dibo na, to kunuba ke kam kurua dibo. Niju niju la talent dibo de. Etu pra niju ke ki talent di kene ase, tate kosis kuribi, interest dibi, time naphelaibi, time tu hi poisa ase. Poisa pabole kosis kuribi. Private job manu khan ki, kun kun private job kuri ase, moina te na 1 lakh kamabo lage. Poila laga dunia nohoi. Poila toh alag ase, etia la dunia alag ase. 1 lakh kama tak bi ekta bacha palibole dibo, palibo paribo. Etu pra poisa poila kineka kamabo, etu dimag cholabi, first Isor janibi, etu koi ase.